Top 30. Red carpet. Seo se kwelego ke setlhopha sa Real Madrid ge se bua dinkgwedi tša La Liga 2020 go la Spain. Taba tše botse tše di ile tša senywa ke moraloki Gareth Bale wo ke a bego a sa raloke ge setlhopha se se thupa sefoka. Yena o bone ka go leka go tripa bana ba bangwe ge ba celebrate penyeke sa go makatša ke gore a se a leke ga tee opša makgetlo a mmala le go ba boga ge ba kuka coach yena a emetše kua kgojana o ka re a se motho wa bona mmalo ka nnete phure e tla felele gona go dinawa. Go la America, Kanye West o tlabile mosadi wa gagwe le batho ba mo go Twitter ka go tula sepiri sa gore Kim Kardashian o lekile go abota ngwana wa bona wa mathomo. O be a le Paris a šoma computer ya gagwe ge itima ya ba entsho ya boa ya lighter gape ya ba išweu ka mokgwa a itšea gore ke leswao la dimo o nyaka a be le ngwana o. Ya ba ge a fetša ka go gala yo mosadi wa gagwe Kim Kardashian gore o swanetše a tšwele pele ka boimana ba gagwe ka fao ngwana o swanetše a phele a tšwela pele ka gore le yena tatago o lekile gore Mage Donda West a mmolae a sa kethwele ka yena. Tše ke dingwe tša di boletšego ka bošego boteng mo bekeng yekhwi mašakwe batho ba bantši ba dumela gore Kanye o hlakane bjaša nna yena ke re tu ke tšhaba badite. Yay! Ba re ilo male barafi ba tsona ka mo di-socials ge go bolelwa ka DJ Fresh le #SueUsAll go tloga go ntse ke maswai lawsuit go fitla go phene le bjane ntwa ya bona e tšwela pele. DJ Fresh yena ge a bolela o rile. So there have been very serious and spurious allegations made against me on social media. I will be addressing all of those. And also there have been pot shots directed at me by an ex of mine. And this has actually been consistent for the last probably 17, 18 years, where stuff is said by said ex, but I choose to stay in my lane, or I choose not to address it. But I've decided that it's time this one-sided narrative stops being the only narrative. GBV a se ntlo ya go raloka a re emele court e bolele seka sa ditaba. MT o boletše ka mokgwa wa kampane ga tlhokofale ge a botšišwa ke o mongwe wa difene gore go be o ka kgatlhiša go kwa verse ya gago go price to pay koša ya Miss Prue kua Ambitious Records. Phetolo ya gagwe ke yona yeo over my dead body. Ai Number 5, Peps Wodumo, TNS, Mampinja and Skills, Bara Elamont. Number 4, Vlala Ngotolo, Paper 707, Obulukile Malobanyana Mo, Kimo Hawkins, Kelvin Momo, Le Capsa the Small. Number 3, DJ Switch in the streets. Bouncing, murking, winning, kinging, bouncing, murking. Number 2, Pop My Bena featuring Madumani, Kabza the Small Tyler ICU, but drip chuluka. I cover drip for my sugar. I would cover drip chuluka, sip chabul, drip chuluka. Hola number 1, Mamotaki MT, Joe Hasselberg. Hell no, big city lights, so bright. People here hustle day and night. We don't live no lie, we all grind. Thobela FM. DJ Pulo.